Вань йырвизьмыныз, вир сюлэмыныз кивалтӥсь. Эшшо тодосчи. Котькуд гектар музъем 100 сюрс манет табыш вайыны кулэ. Соку ужасьёслэн толэзьлы быдэ уждунзы 80 сюрс манет луоз, шуэ туннэ куное. Со огшоры лыдпусъёс ӧвӧл, созэ мане туннэ куное Пихтовка возёслэн кивалтӥсез Георгий Крылов. Ӟечбуресь, Георгий Степанович. Ӟечбуресь. Ну вот тани тӥ туж азинлыко йыг-йыг сылӥсь возёслэн кивалтӥсь луиськоды. А вот тӥ малпамъя, кивалтӥсьлэн валтӥсь, главный сямыз кыӵе луыны кулэ? Мон малпасько, туж яратыны кулэ ужзэ, ас ужез. Туж яратыны кулэ адямиосты, кинъёсын ӵош ужаськод. И ӧнерчи мед луоз умой. Вот. Мон малпасько озьы. Тӥ туж гань-гань, тӥляд, тӥ сыӵе капчияк вераськиськоды, тӥляд куарады но как будто вот вылэгес уг тубы, тӥ ноку но черекъяське кадь потэ мыным. Кызьы тӥледыз вообще ужасьёсты кыло? Тодӥськоды-а, мон университетэз быдтэм бӧрсьы кӧня ке ар ортчиз, и пумиським отын. Мынам преподавательёсмы шуо вал: ну, Гер, вот тодӥськоды-а, тынэсьтыд, ну, уз лу директор, ми озьы малпаськом, пе. Мон малпасько, адямиос туж умой тодо, адями умой ужез-а лэсьтэ или кесяське гинэ-а. Адямиос туж шонер тодо. Тодӥськоды-а, вот мон быдтӥ университетэз, армие ветлӥ. И Пихтовкаын ужаны кутски но, мон малпасько вал, вот, кыӵе специалист луыны кулэ, кызьы астэ пуктыны кулэ, мед кылзӥськозы шуыса, мед пайданы мед луоз шуыса. Просто луыны кулэ туж умой ӧнерчи, туж умой. Туж умой. И тодыны кулэ сое, кинэ уг тоды. И уг тоды, даже директор но уг тоды дыр. Малы ке шуоно, мон чорыг будэтыны кутски вал. Вот. И соин ик, соку ещё, соку трос проверкаос ветло вал. Ижевскысь но, Москваысь но ветло вал. И соос лыкто Пихтовкае но шуо вал: тани тӥляд, мар-а, тӥляд главный рыбоводды, таӵе пичи адями. И мыным туж умой ик уг поты вал сыӵе кылъёсты кылыны. Мон соин ик малпай: если луоно ке, луыны кулэ. Озьы вераны ӧвӧл кулэ, мон озьы луэме потэ, луыны кулэ. И вот соин ик одӥг ар ужам бӧрсьы мон Москвае мынӥ и отпуск басьтэм бӧрсьы просто быдэс толэзь библиотекае пыри. Гостиницаын интыос ӧвӧл вал, Казанской вокзалын уин улыса улӥсько вал, ӵукна библиотекае, со сельское хозяйстволэн министерстволэн там библиотека ВАСХНИЛа нимаське вал. И мар лыдӟыны кулэ, шедьтон вал чорыг будэтон интыын, мон сое ваньзэ лыдӟи. И вот мон валай, что дышетскыны кулэ котьку. Со туж юрттэ ужаны. Мон озьы малпасько. Тӥ пичи дыръяды но таӵе ик гань-гань вал-а, мар-а? Тӥ ноку но, тӥляд ноку но изъянтэмды ӧвӧл, ну, шаян ноку но ӧй вал. Уг тодӥськы, уг тодӥськы. Мон туж яратӥсько вал анайме, атайме туж яратӥсько. Милям туж бадӟым семья вал. Ну, вот атае весь вера вал, вот, тыныд трос вераны ӧвӧл кулэ, сразу лэсьтӥськод шуыса. Вот. Но али атае ӧвӧл ни вал, анае но ӧвӧл ни. Малпаськыса улоно ке, кызьы ӟучъёс шуысалзы, великие учителя вылэм. Соос туж, туж умоесь дышетӥсьёс вал. Малы ке шуоно, мон, ну, тани та, может быть, лишнее, но асьтэос малпады. Вот школаын дышетскыкумы, вот, мон интернатын улӥсько вал, школа кыдёкын. Бертӥсько субботае, атае шуэ вал: вот, Гера, значит, вот, мон мар ке ӧй вала, вот это Южный Осетиын тани таӵе коммунистъёс, малы соос асьмелэсь уг кылзӥсько, малы соос, кызьы ке фрилина партия вань, соос кызьы ке уг шедьто, кызьы ӵош улыны шуыса. Ну, мон мынӥсько понедельнике школае, библиотекае, газетъёсты утчаськисько, собере субботае вуисько но, вуисько, атай, вот, кутскисько вераны. Ну, там валамон, а вот шуэ, Мексикаын Луис Эчеверрия президент, мар ке со коммунистъёсты отын кызьы ке тышкаса улэ, малы. Опять вуисько, опять библиотека. Вот, али просто мон отчы верасько. Соку уг валаськы на вал, али малпасько, туж бадӟым тау мынам атайлы, со туж, туж, туж бадӟым дышетӥсь мынам луиз. А тӥ сизьым нылпиос вал семьяды? Сизьым. Азьло гуртын сыӵе семьяос вал, ведь мон малпасько, вот милям бускельёсмы, ну, вот пиналъёс, трос пиналъёс вал. Школаез йылпумъяды и быръиды химико-биологический факультетэз. Маин со герӟаськемын вал? Мыным туж яра вал геология школаын. Со библиотекаын сыӵе вань книгаосты лыдӟи вал. Мыным туж яра вал медицина, шуом. Шуиз, мыным туж яра вал, кызьы ке со филология туж яра вал. Но мон никогда малпай ӧй вал сельхозинститутэ пырыны шуыса. Ну, никогда малпанэ ӧй вал. Вот. Соин ик вераськи атаен, пыри вот со химико-биологической факультетэ. И куке уже экзаменъёс быризы, мон школае вуи, дышетӥсез шуо: «Гера, тон кытчы дышетскыны пырид?» Ну, мон верай, университетэ. А милям одӥг дышетӥсьмы вал, со котьку шуэ вал: «Пиосмурт кулэ инженер-механик только луыны». И со кылӥз но шуиз: «Тон отчы-а пырид?» «Отчы слабак», — шуиз. Георгий Степанович, тӥ ведь кивалтӥсь сяна, вот рос-прос пыд вылаз сылӥсь Пихтовка возёсын кивалтӥсь сяна, естествознания Россия академиысь профессор, гурт возёс тодосъя кандидат, Ижкарысь гурт академилэн сӥё-дано профессорез. Тӥ вообще ку ваньзэ вуттӥськоды? Ну, тодӥськоды-а, специально ӧвӧл кулэ, вот пӧрме ке, пӧрме, вот и со кызьы ке, шуиськоды, нимъёсты или кызьы ке званиос верады али. Соос сое ведь сёто кыӵе ке ужез лэсьтэм бӧрсьы, вот, учкизы, вот, кыӵе научной ужъёс потэмын, и мон ачим но уг тодӥськы вал, шуизы, тӥледлы пе вот это, сыӵе звание сётэмын. Пихтовкаын, кызьы ке шуод, ужаны умой кулэ, ужаны кутскид ке, вот, звание профессор мед сётозы шуыса, мон малпасько, ужаны мукет сямен кутскод. Малпаны кулэ, вот адямиос, кинъёсын ӵош ужаськод, соослы умойгес луоз шуыса, мед луоз шуыса. Мон тодӥ, вань породистый карп и вань непородистый карп. Со шонер-а? И мыным кӧня ке обидно луиз, что Пихтовкаысь карпез непородистый шуо. Ну, али 36 породаос лэсьтэмын карпын. Вань порода, кудӥз туж шуныт вуын улыны быгатэ. Вот. Но вань ведь сыӵе асьмелэн ТЭЦ-ъёс, кытын туж шуныт ву. И тани та порода дышетэмын отын мед умой будоз шуыса. Но тани таӵе породаен карпез, если Пихтовкае ваемы ке, со уз буды, мукетъёсыз тросгес пичи чорыгъёсты поттэ одӥг самка, шуом. Вот, мукетыз чешуязы воксё ӧвӧл, сое шуо голый или польской карп. Сыӵе породаос трос. Ми куке Пихтовка чорыгъёсты будэтыны кутским, тодӥськом вал, если туж кытысь Краснодарысь ваем ке чорыгъёсты, со чорыгъёс уз быгаты умой будыны шуыса. Соин ик кулэ вал сыӵе чорыгъёсты вайыны, кудӥз быгатэ асьмелэн кезьыт интыын умой улыны. Асьмелэн 200 нунал тол мынэ. А соку чорыг уг сиськы. Сыӵе чорыгъёсты шедьтыны, кудъёсыз уло вал ини Удмуртиын, асьме котырын. Соин ик вань архив документъёсты басьтӥм но шедьтӥмы, нырысетӥ чорыгъёсты ваемын вал Удмуртие, асьме элькунамы, 1949-тӥ аре. Сое вайиз Перевозчиков Поликарп Степанович. Со сярысь мон Москваын тодӥ, кылӥ, даже Москваын, Таллинын, куке ветлӥ вал, Москваысь ӧнерчиос шуо вал: «Георгий Степанович, вот Удмуртиын тӥляд вот нырысетӥ РБО-д вань, как, кызьы?» И мон утчаны кутски, сое шедьтӥ, вот, и трос вераським на ик Поликарп Степановичен. Туж пичи адями, пичи мугорыз сыӵе гинэ. Каллен вераське. И со вераз, Ивановской областьысь, пе, валъёсын, бочкаосын, бочкаос лэсьтэмын, даже пулэсь лэсьтэмын. Толэзь, одӥг толэзь вайиллям со 100 пар производительёс. Одӥгез но ӧвӧл кулэм. И со шуиз вал: вайимы, пе, и лэзьямы колхозной прудъёсы Алнаш, Можга, Кизнер и Грахов районысь. И вот ми тодӥм но, вот утчаны кутским тани та чорыгъёс, соос кылемын ведь, ну, прудъёс кылемын вал. Соосты кутылыса, Ленинград областьысь Ропшинской карпез вайимы, малы ке шуоно со кезьытэз то умой, умой кезьытын улэ. Ми асьмеос уже, кызьы ӟучъёс шуо, сформировать каримы или кылдытӥмы сыӵе стадо, кудӥз быгатоз улыны удмурт. А малы сэре не породистый, шуо, породистый ук, значит? Тодӥськоды-а, породаез, чтобы мед шуозы шуыса, процедура вань. Наверно, со ужаны кулэ, но ми малпаськомы, милям али чорыгмы, кызьы ай шуиське, беспородный, но будэ умойгес породистый карпъёслэсь, ну, малы, милемлы со яра. Соин ик палтӥсез мукетыз бордын. Милемлы яра таӵе чорыген ужаны. Тӥ сыӵе яратыса вераськоды чорыгъёс сярысь? Ну, тани та ужан, тодӥськоды-а, ми али ужаськом ведь, ми дорозь, малпаны кулэ шуэм потэ. Кин ке ужаз ведь ми дорозь, вот, та ужез лэсьтъяз, малпало вал лэсьтыны. Мар ке пӧрмиз, мар ке ӧз пӧрмы, но ведь асьмелэн 1962-тӥ аре, 23 августэ, постановление асьме правительство, асьме элькунысь правительство лэсьтэмын вал. И мон малпасько, али ведь сыӵе модно, вот, телевизор пырын но шуо, вот, коммунистъёс таӵеесь, сыӵеесь, вот, визьмо адямиос соку вылэм тоже. Туж визьмо адямиос. Быдэс элькунэ сыӵе расчётъёс лэсьтэмын вал, что если бы тӥни тани та ужез лэсьтыны быгатысалзы ке, 3 килограмм каждый адямилы пресноводной чорыг карп луысал. Тани та норма. Это норма. Али асьмеос сиськом, тодӥськоды-а, кӧня? Кӧня? 829 грамм. А со расчётъёсъя пихтовка кадь возёсъёс усьтыны кулэ вал? Кулэ вал, укмыс таӵе пихтовкаос лэсьтыны кулэ вал. Вот. Кутскизы только пихтовкаез лэсьтыны. И кыкетӥ хозяйствоез, Арледь, Сьӧлта районысь, интыысь Арледь хозяйство проект вал. Ӧз быгатэ лэсьтыны. И пичи хозяйствоос кылдытыны быгатӥзы Малый Сепыч, та Завьялово интыын, и Граховский конезавод Грахов интыын. А малы карп? Малы мукет чорыг ӧвӧл? Линь шуггес, ӧжытгес будэ карп сярысь малпаса, ньыль пол, карась тямыс пол, язь 12 пол, верховка 44 пол. Соин ик вот карп со эталон. Карплэсь лучше некин уг буды. Соин ик, если мар ке, кытчы ке чорыгез лэсьтоно ке, будэтоно ке кытын ке, малпаны кулэ вот карп сярысь, соин ик карпез будэтӥськомы. Нылпиосты кыӵе улон арез быръизы? Соос тӥ бордын ик ужало-а? Ну, милям Татьянамы нырысетӥ нылаше. Со вот тоже химико-биологической факультетын быдтӥз, али биология кандидат, наукаысь кандидат, ужа со, кызьы ай ке, академия асьмелэн, гурт академиын ужа. Кыкетӥез нылы экономист, ужа, банкын ужа вал, бухгалтерын. Али кызьы ай фонд вань сыӵе, пичи предпринимательёсъя фонд, отын ужа, Воткинскын. А куинетӥез нылаше оценочной компания кылдытӥз, ужа, туж умой кышное, пиналъёсы, Вот, валаса улӥськомы. Ну, мынам кышное, ми ӵош дышетскимы университетын, одӥг, вот, со тоже ихтиолог. Просто верам потэ, мон малпасько, али вот таӵе дыр, вот, ваньмызлы ик умой уг пӧрмы улыны. И тодӥськоды-а, может быть, мон шонер уг вера, но али секыт улыны сыӵе адямиослы, кудъёсыз шонер улыны туртско, правильно шуом. Лэсьтыны мукетъёс адямиослы умойгес мед луоз шуыса. И капчигес али улон, наверно, сыӵе адямиослы. Капчиен, отчы-татчы, отчы-татчы. Мукетыз шоры уг учко. Ну, сыӵе, мон шуисько, ну, сыӵе улон сейчас али, сыӵе улон. Соин ик мон паймисько тӥледлы. 80 сюрс шуиськоды, со ведь подарок ӧвӧл. Со мында уж, и адями ужамез понна басьтыны кулэ. Если запустить карыны кулэ ке таӵе программаез, одӥг кузё ӧнерчиос гинэ уз быгаты сое лэсьтыны. Мон котьку шуисько, вот, пичи ужасьёс, то есть ужасьёс, кинъёс ужало фермаосын, лудъёсын, трактористъёс, чорыгасьёс, соос мед луозы адямилы, ӧнерчиослы союзник, мар-а шуом, малы ке шуоно, соос ведь туж визьмоесь. Асьмеос малпаськом, вот шуим, и соос это бызьыса ужаны мед кутскозы. Со тоже туж бадӟым уж, но тодӥськоды-а, вот соосты кыскыны ас пала кулэ. И не директор гинэ, не ӧнерчиос гинэ мед малпалозы, кызьы 100 сюрс одӥг гектарысь уксё мед потазы шуыса. Соос тоже как союзникъёс кадь, соос тоже мед малпалыны кутскозы. А соос ведь туж трос тодо. Сыӵе кужым дополнительно лыктоз та хозяйстве, ну, мар карыны уз быгаты сое некин но. Сыӵе авианосец как, со туж, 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 туж кыӵе ке громадной сила кылдоз хозяйствоын, мон озьы малпасько. Тӥляд яратоно сиёнды чорыг-а? Так, мон гуртысь ужась адями, мае сёто, сое ик сисько, но вообще чорыгез сиыны кулэ котькинлы но. Малы ке шуоно ке, сыӵе вань норма, одӥг арлы сиыны кулэ 23 килограмм чорыг. Вань кыкетӥ норма, 18 но 7 килограмм чорыг, солэсь ӧжытгес чорыгез вообще сиыны ар понна ӧжыт ӧвӧл кулэ. Если озьы луиз ке, 60 веществоос, компонентъёс, элементъёс адями уз куты. Но ведь со туж трос ук. Ну, трос ик ӧвӧл, вот вань Вьетнамын 105 килограмм сиё, Китайын уже вот 30 килограмм сёто, Индонезия, Филиппинъёсын дак 90 килограмм сиё, Япониын 70 килограмм сиё. Тӥни та туж умой, там кыӵе ке со лыдӟемын, сомында чорыг сиыны кулэ. Тӥляд ӵектонды со вуоно арез гуртлэн ареныз ялыны элькунамы. Вот маин со герӟаськемын? Мон малпасько, тросэз адямиос со сярысь малпаса уло вал ини. Кык ар талэсь азьло или куинь ар талэсь азьло ар сётэмын вал или нимамын вал, кин сюрес лэсьтэ вал, тодӥськоды-а, туэ ар со предпринимательёс. Но мон со сярысь гинэ ӧй малпа. Асьме обществомы 16 дауре но, 17 дауре но, 15 дауре но котьку улэмез потэ вал общинаосын. Вот. Вот малпано ке, ведь со асьмелэн преимуществомы вал. Вот со общинный улон городын ӧвӧл ни. А гуртын вань. Вань на ик, шуом. Пока вань на ик. А если ыштӥмы ке сое, а можем ыштыны. Асьмеос со ценностез вообще ыштомы. Со нырысетӥез, кыкетӥез. Асьме Россиын вообще кодмы асьмелэн сыӵе код. Справедливостья улыны кулэ. Справедливость, удмурт сямен верано ке, кызьы, зэмлык. Зэмлыкен улыны кулэ вал. Асьмелэн со тоже ценностьмы. Со сярысь малпы ке, тани та Дуннекез асьмеос тоже ыштомы. И ещё одӥг вераме потэ на ик. Вот басьтэ кузнецез, кудӥз улэ гуртын, кузнецез, кудӥз улэ городын. Даже если малпано ке, городын улӥсь кузнец, кызьы ке умойгес кузнец гуртысь улӥсьлэсь, со аслэсьтыз навыкъёссэ вынызлы, пиналъёслы секытгес, кызьы ке, сётыны, малы ке шуоно, ведь со заводын ужа, сое кызьы заводэ пыртыны уз быгаты. А гуртын со кузнец, со навыксэ и пиналызлы но, и вынызлы но сётоз. И малпаса, вот малпано ке, вот и али малпано кулэ, вот кызьы кельтыны, вот сыӵе со, ай, со фундамент асьме улонын. Со фундамент. Если асьмеос сое ыштомы ке, асьмеос государствоез но ыштыны быгатомы. То есть, может быть, мон кылъёсты уг шедьтӥськы, кызьы мар шуэме потэ, но мон малпасько, со сярысь туж малпано кулэ. Георгий Степанович, туж бадӟым тау тӥледлы ми доры лыктэмды понна. Тӥледлы тау. Я, прям туж бадӟым тау тунсыко, ну, сыӵе мур вераськон понна. Тодӥськоды, кыл шедьтыны туж шуг, но мар, может быть, верам потэ, ӧз пӧрмы, но кызьы пӧрмиз. Тӥледлы зур бадӟым тау. Туннэ куноын Георгий Степанович Крылов, Удмуртилэн дано кунмуртэз. Та адямилы луыса, 2021-тӥ ар шаерамы гуртлэн ареныз ялэмын. Озьы бере, оскон вань, гуртъёслы бадӟымгес саклык висъяськоз шуыса. Нош выль куноен, выль улон сюресэн тодмато котьку сямен ик арня ортчыса. Ӟеч луэ.